Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga bangsa ko, agi mamakinag giso oras tano kalalayaman tano kumyaw na di tano di makapamagusay isang kaya radio station Call FM 95.5 ko mga radio iyo di tano di makapamagusay si kudapan kalakdaw na dunia ayam anan yan na uman arbaa alungan aman arbaa oras alas 4:30 tama sa alas 5 sa kapkagabi niyan. Imanto na dataro di matatanor at tanong ka papaguras kasabab ko di tanong kasusurot na ayam masusuayan na igir amya sala ka kaya salatan tanong si isagyang gaya marawi ko datara oras na di tanong makapandiray nun na pagpakasong tanong sa giyang gaya radio station. Mga bangsa ko pumakinag ayaw ta di tanong di indiskasan lagi nga iya para tiyasik wallah giyang nga iya kababalit ang mga Muslim ko anda manaya kasi apatano ko agamatano naguan to noonon kasi apartano wallah kaya mga bangsa ko so kamataan yan na ngaya agamatano agama Islam na minitaling umay ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rahmah limo siku pagtaw ko katiru wallah wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin damana kaya sugumer kahi Muhammad arwar sa gagaw siku mga kaadan. Ayan ba yan? Nasukad ng tanwa Rabbul Alamin na inimasadiyan si kukiad na niyan ko mga jin agusong mga manusia na beliwin niyan siran tata pa mga kaadun kanaba pa man na umatay na miya pasad so tutulanon kabilo yu Allah aso mga jin aguso mga manusia na din petemanan o betadiran benar ko pumatay siran sa giyang dunia na uyag-uyag siran ko kuburiran na urian yang mana final ko kabang kita sa dunia pagintaw siran sa tarto padayon sa dayon o di ka makasurga na naraka ka ikatalo na sabab sa giyang kutuwa kay masadon wala sa giyang mga manusia mga jin na tetap niyan siran na pumukas wala sa kataksilan ko piteng isaan uba ka pa naraka na po sa ginawang ka na uba ka mabupa ka surga na giyutos o kaya pagamal ka na kagiya so mga tao na o pamakadakiran mirampay so panulon risala da'wa nanghiraw sira na o mano inisampayar kami so risala
Na berat ya kami, nakagidar kami sampain. Na gitu ayaman yan na siyu wala so Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka anian mi panampay aging kutuwa kulula sa alungan amori na matagadi di na sunabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ayamaw ulolan yan na kanabasa kanian pia kaputaw ko dunia kaasar ka mini sampay niyan laon so atas tanggungan na isimpay na si idin miyati mo ko pagtaw ko orian niyan o siya pa iran suwaga magusudi ay importante na miya katindig so rason wala ko mga tao na matagadi sumambuso mga ulama na ayamaan yan na sadin sa mabalwikiran a di protos na di inggil bakasa kipsumpay niyan ko minisampay o nabi nabalas yan subalas o mga nabi di niya ben kakawasa pangkatan so pangkatan ng mga nabi kakagi so mga nabi na di pa nga dudusa ka mga maasum siran si ko karibatan sisiapan sirang o karibatan kana ba dataro kana ba nabiya makaisa na matataro to pa kadustaan yan na makaisa na pagkisuar ka kaya manusia na mga bangsa ko giyang kaya kibabatutan sa dunia na so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na isa amin ni ganati araktano ng oto katiruyan ataraktu fikum syai'ain in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di abada kitaballah wa sunnati minibagakan rakano agiyang kaya dua o kapten ni mga dua na di ka no din madidag sa dayon ginan so kitab wala Quran aguso sunna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na oriano to na sadin sa mimbabagu ko agama ko katiro nabiya man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad sadin sa babaguan yan ang kaya galba kami sadin pa naging o tayo ni babago niya nun na ditirimaan na aya kapasang yan na upun ka babagwi so agama na di ka pagumatan ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam so tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar langon ini babagu si ko agama na bid'ah na langon na bid'ah na kadedeg na langon na kadedeg na si ko naraka jahannam mga bangsa ko isa tirudan tano si kimo lang ang tano naging kaya kinimbabaguno kada kalan sang kaya diran di maulidan so Nabi salam so tigtano birthday Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maulidan Nabi inwai ayam anen na kibagu nga maulidan Nabi o di na birthday o Rasulullah beso na Rasulullah na min birthday o di na si Koreano kayo pati na pin birthday sa kanya ng mga sohbat yan
o di na oriano mga sohbat na bapimbirti yung mga tabi'in agusod mga tabi'ut tabi'in na da. Anda sabab nakala ka o mga Muslim ipun ko masaw nabi na taman sa taman aki ada pan kabanggit ako dunia na so mga tao aki panananggila na pagiktiaran iran o bayran kang bagui ba namin baguiran si agama ka kedasiran sa ayan iran aya ko nakiad na ngaya maulidan nabi nasi miyang bagu sa miser ko masa kapakandidatoro o Dawla Al-Fatimiyah yung uta Dawla Al-Fatimiyah na mga tao tuwa mga Shia nakagigi miser na aya pa kasalian ko do pa nakasuldi o mga Muslim na aya pa kasala miser na yung da Christian yung da Nasrani na so mga Nasrani na diran di birthday so Isa alayhi salam andi di ko mangutak inibutang wisa napi sila iran miyasi mo to mga Muslima maging misir na tira na ino tano mahudi birthday so nabitan no sa detaro di kan birthday mga Nasara si ko nabiran giti miyaswa nasiwa iran so mga Nasrani nagiti pamana mi'aluwi Nabi sallallahu alaihi wasallam man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum sa din sa tawa pananenan yan so pagtaw nasa kanya na pagkiran miya padka ko mga tawa siya pananenan kaso suwaswairan na minita mataki uba aya mana aya tamya suwana so aya tamya rawatan na so aya mana surang atasi ko agamata katan day naman mga bangsa ko sa so mga ulama sa history na desiran din madiyamong o ba ayam anan yan na aya kinibutang o nabi na ikasapulo agudua si ko Rabi'il Awal desiran madiyamong kaanap ngirawa ikawalo anap ngirawa ikasiyaw anap ngirawa ikasapulo agudua anap ngirawa ikasapulo agutelo pamanamber ambarang pianaro iran apa man nakinibutang o Rasulullah kana ba su ikasapulo agudua na aya pa man na masikurun sa ginawa miya dia mong so mga ulama sa history adid na sumyupakon nasukon so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na aya kaya opatian na ikasapulo agudua si ko Rabi'il Awal alungan na isnin ayamanan yan naging kutuwa kaya pato nabi ay kasapulo agudua ko Rabi'il Awal nausilas lang ka na munafik ka kadi ka buisi miya babaya ka kagi miya opat so nabi malon ni manuto pa man ang gede-gede ang kana di maulidan nabi si ko ikasapulo agudua ko Rabi'il Awal kay gitu ko ni kinimbo tang nabi na kanaba ka miya sari kon sa mga ulama na desiran masarik sa aya ini kaya opatian na ikasapulo agudua ko Rabi'il Awal nanda man di undi ka sila mga tao sa gingo to aya man yan na kaya opato nabi mga hikmad na kayo to wallah sa pamanakini sa parnian sa nga na bidah ubaba din maadeng ko aya man na pagtaw o di na umat o Rasulullah
beran di imbirti di iso mirt di iso kinibota ang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nakagi aya masikuro nagi mga bangsa ko nagi ngaya api solos na di pun di mirt di kor gawi kinibota no. Kami ni suwasopan ko mga apo yan. Minitara loso ayaman yan. Nababaya ko orari ko dunia. Amay kasaka. Nabili nga panasok inibutan ra kana di kaw nimbirti. Akan na ba na pada sa sunnaw Rasulullah kada niya pakai birti so kinibutan. Nagiyan na ni tinudan tanong saya ang kaya ayaman yan na kapku mga yan didatara gawi ay ka 12 si Rabiul Awal na tinudan tanuanan ayaman yan na obebeden sa katanong na ayaman yan na manggil ba katano so aya ka tao tanoron na ikasuswatar katano wala na tagino ba ka bede ka din miawat si ko kasuswatar ka wala ka minggulo la ka sa bida nagi pamana ino tano ay pakin ka ko pag mga bangsa tanong ka api adira na ipiarate ya na aya importante na mini sampai tanong. So detaraya ayaman yan na kokoman adi ke pa kaya bengka di sila-sila so kinibutan raka kadenan mapad si ko ayaman yan na sunat ayaman yan na Pasya kasakaw naka nagu-celebrate na kaso kinibutan ko nabi antaka api antaw ay inibota. Oriano to mga bangsa ko kialuya tanoro na di tano ay di pamagusayin. Aging kaiya kapak ang bebeta di tano mga Muslim sa ngaranaw. Kung kababaloy tanong, ada tartano o dumada po sa soko taragum, si ko ingtino, kaaya sa bapian, naging ko tuwa datar, o bamada kala, miya ka panginam, sa obabugi ang itinwaran now na tatwir o paman na ma-improve ang beloy ayaman yan na pagkasunguan o mga tao pupapasiw sa dunia ko di na kapaluluba ako anda siran makarilang sa ingad susuko dun sumayaw agu matenggaw. Melagi din ko kakakayawa dunia, agu si ko kapananenggaw a dunia. Na surungan tanong sa limpangan o mga tao kebebayan niran. Magansingiran rakatano so yung tinong nakaawaan tanong. Nagi ayaman yan na pupunama-namaran tano ang mga tao sa ranaw anda man ay kalindinga tano sa ingitin wa iya direk tano mada na direk tano keda umyug swalla ingitin wa ya taman sa sakatano na datano mada waga matano insyaallah tamam sa pananamaran tano so simba tano si wallah agu pananamaran tano so di tano di ka pa panalamat si wallah di tano ron di ka pa pamang ni sarila na siya pun tano niyan
Amay mga ditano sisiya pa kauman isa nang gilabakan yan so nganin pangilabakan yan na ikapipi aginawan yan na malagi dumia talakab anta kada matalakab aranaw na dahil labutiano na nakira ni kakapasang hirakatano ka lalayo na kan pakilo yang utakatir wallah wama kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim wama kana Allah mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Dak wallah bakano niyan siksa sisir kano so Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gudak wallah bakano niyan siksa tamam sa kano na pemangani kano sa relasi wallah. Ilan yuman mga bangsa ko so mga lokos tano siniapiran suagama desiran paki pelumamaka ako mga tawa makaliliw ko agama miyaw masiran na abal-abal amiya kalala kadataro mga Espanyol amiya ka kung matalog ito sa ragun na patubalan niran sa mga Muslim sa Mindanao na diran magaga taman sa miya ka umaso mga Amerikano na ayarak tanap man tumibala na dira man magaga na inawaan tanong mga Amerikano na gusiran sa libaaw mga apon na pumiling umada kala tantara Japan na piyakasol sa Pilipinas na kahanda wala tiyabang Allah so mga Muslim na tiyaba niran so mga apon kami putop man so Amerikano ayaman na pinabangan nila so mga tao sa Pilipinas na miniarong sa ayaman na miyakabid so mga apon oreman to nasip man o miyakapipira pulurag ayap man na gumimawa sakit tanong naging ko to pa man nakakapangniyaw na batikan sa Ambeluya, Pilipinas ikadua ayaman yan na kapital o mga kapir ang mga Nasrani asar ka din na Muslim sa Pilipinas kung masay Marcos na may promise si Marcos sa Poloburago na dinalambang Muslim sa Pilipinas na pinggil na bagyan to ay nadniya suwilaga sumbarang-barang din pakapimunong ubang samuro na miya po so sa Poluragon na bed miya kabagar sa mga bangsa muro taman sa paman na bedin ayaman yan na miya kapangan ni si Marcos sa paman na solinder so mga tawa pagito ka sila kabigi sa amnesty na madakal mabu sa solinder o gaid na madakal so titalimbaga ko na dama Kristiyana Pilipinas nagupman na along sani yaki ini Giuseppe Estrada nagunya na geba-geba Abu Bakar na siyaw pan wala da maukit sa paitaw na miya nirisu sa kalabuso na aya miya resulta mga bangsa ko dito tano di kasi mo ka o mga kapir na bedin miya panwa Muslim maran Pilipinas ka dagito nakasiti sa Pilipinas sa beda katagwi sa masjid dagito naka munisipyo sa Pilipinas sa beda katagwi sa masjid ay buwas to dita kisigurado na ba langwa bariyo sa Pilipinas na bagya tagwi sa masjid ugay na o city ago munisipyo na bende din kaso kaya tagwi sa masjid si isa Ilocos si isa Lawag nada ato na pa ni una tuwa ingid ni Marcos na kaya tagwin sa mga masgita tagataw no do pira ay importante na bedin pala ulad sa Islam
asar ka sa mga Muslim na disiran mada si ko ayaniran na detariman to ayaman niyan nayap man napsurungan sa limpangan nagiyangay ng daranaw katiyagi nga marawitano aw di tanong kalimon wala nakuin ra katano na di surungan sa akala ang kaya sa katano mamranaw gusto mga tawa kunin na ngayon na asar ka di tano ayaman yan na rotosan ko simba tano wala ka ba tano manamar sa simba nakilay tano sa katano ipakataban sukatir wala innal arda yurithuha man yasha'u min ibadihi wal akibatu lil muttaqin mata na lupa di wala na imbagay niyan si ko mga uripan yan nagu ayakurian si ko betad na so mga tao mga lekal wala nasiran imaka para si kuliaw lupay. Mano to? Ayaman naging kaya kap nibilu pa sa giyang ayang tino nakapakaya adna ungang si wala miya dibilap so yung tino miya kapya na ayabe pikir nunop nibila po ni pama nakuan yan na bed ma sorang ayam ya kang gunaw na sa katano mga maranaw may mambu mga bangsa ko kasi apantano so agamaw Allah sisiya patano siap tano so mga kangudaan ayamala siya pantano naso agamaw Allah ko katiru Nabi sallallahu alaihi wasallam ihfadillah yahfaduka ihfadillah tajidhu tujahak siapang kaswala ka siapang kanyan siapang kaswala ka kumangaso siapyar ka sa apian dakad matatago ato na utama na siapang kaswala na aya kunaman ato na siapang kaso agamaw Allah andi ka siapang ako agamaw Allah na siapang Allah nagiya ino tano di makapamago sa ilalayon ento ka o mga bangsa tano malay anugung ko kapagingad na basiran ayamanan niya nakarano ni sigo betadiran asiap niran agiang kaya ing tino sanggulalan sa kasiapa ko agama mada sudi imbinasa saranaw detaragi yang kaya pamana mga tawa ay agalabakiran na di sila nindagang sa di kapakai haram kada tarangay akalala mataw ng mga apakaberg pagkibinasan yan so otak napalay danan haram so kindagang nun yang kaya kapriba napamana subhanallah kami kadakadakala mga bangsa tano miya bubay kaya bubay nan so kapriba kakagya papakatamo kung sa bigla na di niya katawan na ipagbungin sa naraka agu ay amala na tamang ukuburian na sige dun sa miya kalala karumasayan mga bangsa ko nasa rasya pantano so agamaw Allah na inshallah na siya pantano niyan sa gina ni mga kuwana kasi iman to panita wala sulang-ulang namin makinagrakan na ikalimu yan ikalimutan wala rilaan tanong niyan nagupa makasultan niyan si kusurga pinalamatan na kan sa kano sa danyo kapakandaray nun sa giyang kay oras tano nagu ay amala pinalamatan ko na sukad ng tano warabul alamin ay di ito takadira si ko ay amanin na di kang gilabag si ko mapya ko kap mo ganyan sa tabang nauriano to ang utapan alamat si ko wala na pinalamatan tano panaging DXSK 95.5 Call FM si Emilio Lambas sa giyang barangay Raya Saduk, Marawi City. Pinalamatan tano so barangay chairman sa giyang Raya Saduk, Marawi City si Ismayatin Adyong Taib. Kung pinalamatan tano pan so general manager si Bay Haritha Adyong Alonto
So chief technician na si Ranol Entong, so mga technician yan ada tari Lare, Swan Romeo Agusi Argi Dirichu. O mga panagunta maniran sa ayatan o di ka pa ka sisinabutan na sa ko panagunta maniran agu kararasairan manayaw monto di sagi nga ya studio ka para bumapit ni ka pa apapakinaga. Oriano to mga bangsa ko na pinalamatan ng pansukir sa nga radio station. Aso ka pantagan a gobernador sa Ranao ko kinibigyan yan sa nga oras tanwa sana nga maliwanag serbisyo sigo pagtaw balasan nun wala sa malama piya ka malay ni arga pa makabatan ng kabedi nasa ba po ko